Bismillahirrahmanirrahim. Fikih ya, dulu itu tentang syarat sholat sebelum pelaksanaan. Ada berapa Mi? Masih ingat? Syarat sholat sebelum pelaksanaan ada berapa? 5 ya. Yang pertama masih ingat apa? Suci badan dari hadas dan najis ya. Toharotul a'do bahasana di sini ya. Toharo itu suci, bukan bersih, beda ya. Di dalam Islam itu bahasanya suci, bukan bersih. Karena ada yang bersih tapi nggak suci ya. Jadi suci itu lebih khusus. Toharotul a'do, toharoh itu suci, al a'do itu jamak ya, dari a'do itu artinya anggota tubuh ya. Anggota tubuh itu kan banyak, tangan ya, kepala, kaki, dalam kaki juga terbagi lagi, di kepala juga terbagi lagi ya. A'do itu jamak. Maksudnya suci seluruh badan. Ya. Seluruh badan suci ketika akan sholat. Kan ini syarat sebelum sholat, sebelum pelaksanaan. Toharatul a'do, suci seluruh badan maksudnya. Atau suci semua bahagian badan gitu, sama aja ya. Bagian-bagian badan semuanya harus suci, berarti seluruhnya begitu kan. Suci dari hadas, baik hadas kecil maupun hadas besar. Artinya tidak punya hadas. Tidak punya hadas kecil, tidak punya hadas besar. Misalnya Umi nih kentut, berarti Umi itu punya hadas. Dalam agama gitu penilaiannya. Karena Umi kentut punya hadas, Umi dilarang. Dilarang sholat, dilarang tawaf, dilarang baca Quran, dilarang membawa Al-Quran. Tapi dilarang itu baca Quran tuh dengan dipegang langsung gini ya. Kalau ditalar, misalnya Umi lagi mens nih, pingin baca Quran, tapi udah hafal, nggak apa-apa itu mah. Yang dilarang sote baca langsung ya. Kalau ditalar mah, tapi niatnya zikir, tetap dapat pahala. Ya. Paham Anwar? Ya, dijaga punya istri ngerti bacaan. Germens oge bisa zikir. Kalau hadas besar mah kayak keluar mani ya, atau head ya. Nah itu hadas besar itu. Jadi harus mandi cara bersucinya. Kalau hadas kecil mah cukup dengan wudu ya. Bagaimana nih Homi? Nih misalnya punya hadas kecil, nggak lama mens. Nah udah seminggu misalnya udah suci, adus. Nami kalau mandi besar itu ya, atau adus ya, itu bukan cuma hadas besarnya yang hilang, hadas kecil pun hilang otomatis. Paham? Jadi misalnya Umi nih mau sholat, udah adus, nggak perlu wudhu lagi, nggak apa-apa, langsung sholat aja, nggak perlu. Tapi kalau wudhu juga sunat hukumnya, bukan wajib gitu. Kan udah sama mandi besarnya itu. Paham Anwarnya? Kadang kan musim dingin, aduh mandi pakai air hangat misalnya, harusnya pakai air hangat, wah karya wudhu deui. Jadi cuma kalau wudhu lagi juga tetap dapat pahala sunat gitu. Cuma kalau tidak punya hadas besar, punya hadas kecil aja, mau sholat kan wudhunya hukumnya wajib ya. Nah kalau udah mandi besar mah, karena ada hadas besar gitu, wudhunya hukumnya jadi sunat. Paham ya? Harus paham itu. Karena itu keseharian ya. Hadas besar hadas kecil itu keseharian. Disebutnya ilmu hal. Tahu terhadap itu tuh namanya ilmu hal. Yang wajib itu kan itu ilmu hal. Tiap saat, tiap detik kita, akidah kita selalu bentrok ya. Itu kan pikiran-pikiran itu wajib ilmu tauhid. Jadi ilmu tauhid termasuk ilmu hal. Kan ilmu itu ada yang wajib, ada yang ya wajibnya fardu ain gitu, ada yang fardu kifayah.
Nah, yang wajib ain itu yaitu ilmu hal, ilmu yang kita perlukan sehari-hari gitu. Sholat kan sehari-hari, ya. Jadi perlu ilmu sholat. Nah, sekarang kami belum belajar ilmu ibadah haji, tapi kami belum ke haji, nggak berdosa. Ya, itu mah bukan ilmu hal. Baru setelah nanti ada waktunya, homi udah punya biaya, udah bayar, mau berangkat, tapi tetap belum ngerti, jadi ilmu hal itu. Karena harus ngerti dulu sebelum pelaksanaan. Dalam Islam itu begitu. Kalau sekarang mah belum mau berangkat, belum termasuk ilmu hal, ilmu haji itu. Tapi kalau sekarang belajar, bagus. Tetapi ketika mau berangkat, belum ngerti juga, jadi wajib belajarnya gitu. Paham? Itu ilmu hal tuh begitu. Ketika diperlukan, ilmu itu jadi ilmu hal. Itu yang wajib. Paham ya? Yang sehari-hari ini yang wajib itu dua sebenarnya. Ilmu tauhid dan ilmu sholat. Kalau jual beli kan kita sedikit ya. Kalau yang besar itu kan ada aturannya. Nah itu harus belajar juga gitu. Kita paling ke warungnya beli keseharian. Jadi syarat sholat sebelum pelaksanaan itu ada 5. Yang pertama apa? Suci badan ya. Maksudnya seluruh badannya dari hadas dan najis. Dari hadas juga, hadas kecil dan hadas besar. Dan suci dari najis. Nah, apa itu najis? Gitu kan. Najis itu asaiul mustaqdaru, sesuatu yang menjijikkan. Wa yahrumu akluhu, dan diharamkan memakannya. Sesuatu yang menjijikkan dan diharamkan dimakannya, itu najis. Nah, kita sekarang beralih nih ke najis dulu. Kalau hadas kecil, hadas besar udah ngerti kan Umi ya? Anda ngerti ya? Hadas kecil, hadas besar udah ngerti. Sekarang najis nih, mana yang termasuk najis? Harus tahu itu. Nah, kalau tentang najis yang lebih terperinci di sini nih, di Sulam Munajat. Kami pernah mendorong masih ingat. Kan tadi teh harus suci dari hadas dan najis. Nah, pasuru tuha isna asaro. Di sini syarat sholat itu 12. Kalau di sini syarat sholat sebelum pelaksanaan 5 ya. Kalau ini mah tidak disebut sebelum pelaksanaan, tapi keseluruhan ini mah ya. Sama sih intinya mah, cuma cara ngejelaskeunna berbeda. Tadina ieu mah Sulam Munajat syarat sholat tuh ada 12 nih, isna asaro 12. Ini mah enggak diperinci sebelum atau sedang sholat, enggak ya. Semuanya aja ini mah. Kalau ini kan khusus ya, sebelum sholatnya ada, ketika sholatnya di sini ada juga, itu masuk rukun. Al awalu tuharatus saubi. Nah, kalau di sini bahasanya syarat sholat itu yang pertama itu suci pakaian, wal badani dan badan, wal makani dan tempat sholat. Kalau di sini mah kan dipisah tadi ya. Pertama harus suci seluruh badan dari hadas dan najis. Kemudian nanti wasatur aurati bilibasin tahirin. Ya. Menutup aurat dengan pakaian yang suci. Nah, kalau di sini mah dihijikan. Harus suci badan, pakaian dan tempat. Paham Mi? Di sini mah dipisah kan? Harus suci badan dari hadas dan najis. Kemudian juga memakai menutupi aurat dengan pakaian yang suci. Itu kan artinya nggak ada najis pakaian suci itu. Dan yang ketiga, wal wuqufu ala makanin tahirin. Diam di tempat yang suci. Di sini mah disatukan Mi. Harus suci badan, pakaian dan tempat sholat. Paham janornya? Jadi mah dipisah-pisah. Jadi tilu teh ieu mah dihijikeun. Jadi supaya ngerti perbedaan kita tuh, cara menerangkannya berbeda, tapi intinya mah sama. Kalau satu hukum gitu. Pahaminya? Ini mah dipisahkan jadi tilu dia makan. Kaji kalau akad tilu, iya bang. Harus suci itu pakaian anak, badana, jeung tempat sholatnya seru aja nu ieu keneh nyanornya. Sama-sama aja gitu.
Jadi ulam tuh beda cara nerangkeun anak. Palarintur ulam teh. Minan najasati dari macam-macam najis. Nah, wahia yang termasuk najis, ya hafalkeun war. Eta adalah khomru kahiji arak. Arak itu kalau di kita mah anggur ya. Anggur malah gacap orang tua. Nah, itu arak. Jadi perasan anggur difermentasi. Itu namanya khomru. Di Al-Qur'an kan dijelaskan inamal khomru wal maisiru rijsun. Sungguhnya arak dan judi itu najis. Artinya diharamkan gitu. Jadi yang disebut khomru itu khomar ya. Arak bahasa kita itu teh khusus air perasan anggur yang kemudian difermentasi. Bagaimana kalau ada minuman lain Anwar, misalnya dari jambu ya, nah, bukan dari anggur nih, atau dari ketan misalnya, dari makanan-makanan yang sama difermentasi juga misalnya. Nah, jadi gini Anwar, dalam agama itu ya, khomru itu kan dinas di Al-Quran. Irnamal khomru wal maisiru rijsun. Jadi khomar itu diharamkan. Di Al-Quran itu bahasanya itu disebutnya nas. Apa war? Nas. Jadi apa yang diucapkan Al-Quran, yang dituduhkan Al-Quran secara langsung, itu nas namanya. Berdasarkan nas Quran. Nas itu nggak bisa dibantah. Semua harus mengimani gitu aja. Nggak bisa ada hilafiah kalau sudah nas. Ada nas Quran. Jadi nanti Anwar Al-Quran itu ya maknanya itu ada yang nas, tidak bermakna ke hal lain gitu. Ada yang mafhum. Mafhum bisa dimanai, maksudnya ada beberapa makna gitu. Itu mafhum. Jadi bukan nas. Nah di mafhum ini kadang orang bisa berbeda Anwar. Boleh berbeda ya. Kalau dalilnya itu kurang jelas gitu. Kalau nas itu jelas, nggak bisa ke lain makna. Inamal khomru kan disebutkan hanya arak. Gitu. Inama itu hanyalah arak itu, wal maisiru dan judi itu rijsun, najis, diharamkan. Disebutkan khomrunya begitu. Itu nas namanya. Kalau begini gimana? Wala takul lahu mauppin. Janganlah kalian mengatakan kepada kedua orang tua kalian itu gitu. Umi, kata teh, dosa. Cacak bilang, dosa. Kumaha lamun leuwih ti mun teh hambung. Leuwih gede dosana, paham? Tapi itu mah maknanya bisa banyak. Bukan cuma Kamu di TV mana ngadi ngalaban ke orang tua, ngegelut orang tua, lebih gede dari sana nah. Gitu tuh lamun si anak nu salah gitunya. Gitu mah kolotna nyuruh berbuat maksiat. Moal aya sih nya. Mesin pencuri ge moal mungkin nyuruh anaknya mencuri deui, tapi bisi ya mah da manusianya mun teh mah aya korotna geus lieur mun teh mah. Ini teh anakna berbuat jahat. Eta mah anakna berhak menolak, tapi tetap secara baik-baik nolak. Malah disuruh baik mah tuh menang nolak, wajib taat. Omi ya kita teh siap, gerak langsung pergi. Itu yang terbaik gitu ya. Tapi mungkin perlu gue dikurun dulu, nggak apa-apa. Orang pikan nunggu mama teh kayak gitu nya, siap mah siap. Ditahan lah supaya hente ya gitu. Itu kesal orang. Wala takul lahu mauppin, eta mah bisa berbagai makna. Bisa meningkat gitu ya. Itu teh paling rendah bilang teh. Wala takul lahu mauffin Al-Qur'an. Janganlah kalian berkata kepada orang tua kalian itu uppin. Bahasa gitu. Cuma kalau ada bapak ya, nah, kewajiban pertama itu ke bapak, kepala keluarga. Baru kalau bapak nggak ada lagi di luar misalnya atau memang meninggal atau memang cerai misalnya ya, nggak sama bapak lah, baru ibu.
gitu. Kalian nih Anwar, Muin, Hasan, Teteh udah kerja nih. Lapor ke bapak. Wajib tuh teh. Saya bapak kurunya dari mana keuangan yang berketerima itu. Kalau tidak baik bapak nggak boleh. Bapak punya hak ngelarang gitu. Kalau baik ya silakan. Gitu. Tapi kalau kalian nggak lapor juga bapak nggak masalah sih ya. Itu mah sopan santun aja gitu. Cuma kalau kalian ngasih tahu enak, pahalanya lebih besar gitu kan. Kan bapak dilibatkan. Gitu. Mau beli apa-apa bilang dulu. Walaupun mungkin bapak hari itu tuh bilang oke. Bagusnya bilang dulu. Jadi ketambahan pahalana gitu kan. Bapak teh memantau kan kepala keluarga, bapak teh harus tahu. Karena kan dihisab tuh begitu ya. Dapat harta dari mana, dibelanjakan kemana. Itu tanggung jawab kita itu. Jangan sampai salah gitu. Ya, bapak kan orang tua. Kalau bapak tahu kalian belanja dari hal yang baik, bapak pasti setujunya, setuju. Cuma kalau kalian bicara itu kebaikan kalian sendiri gitu maksudnya, pahalanya bisa berlipat gitu. Kan di dalam hadis disebutkan ridho robi piridol walidi, ridho Allah itu digantungkan kepada ridho bapak, bukan walidaini. Kalau walidaini dua ya Anwar ya, ibu bapak ya, tapi bahasa hadisnya walidi, bapak wungkul. Ridho robi piridol walidi, ridho Allah itu terhadap seorang anak bergantung bapaknya. Tapi orang tua mah pasti ridho wae ka budak anu baik gitu kan, pasti orang ge ridho. Cuma walaupun baik, nah kita lebih baik lagi gitu kan. Kayak homi mau pergi bilang dulu, karena tuh salam oke bilang we, kalau ada bapak ke mama sama aja lah ya. Mi jam 9 pulang ya. OTW. Gitu, cepat, responnya harus cepat. Nah jadi homru mah Anwar nas eta mah. Inamal homru disebut langsung Qur'annya. Disebut langsung. Kumaha mun aya jenis minuman dari selain anggur gitu. Kan eta mah enggak disebut di Al-Qur'an. Minya mun teh mah tina tadi jambu atau tina buah atau tina we difermentasi sarua gitu. Tetapi efeknya sarua jeung homar mata ngamabokeun mun teh mah. Nah eta mi dina bahasa agama disebutna kias. Apa Anwar? Kias. Kias itu analogi. Disamakan gitu. Dibandingkan. Karena homar itu bersifat memabukkan, maka minuman selain homar dari buah-buahan lain ya Mi ya. Walaupun beda buah tapi akibatnya sama, hukumnya disamakan. Nah, ini homru itu hukum pokok, hukum asal. Sedangkan minuman lain ya disebutnya nabid ya. Kalau hukum asal mah kan homar. Selain homar mah namanya nabid. Nah, nabid mah disebutnya puru. Bagian. Ini pokok, ini bagian. Karena ini memiliki akibat sama dengan ini, bahagiannya sama, ada bagian yang sama. Nah, mengembalikan hukum puru karena asal disebutnya kias. Rodul par'i ilal asli. Dalam kehidupan kita juga Mi, kadang kita harus mengkiaskan gitu itu ya. Di situ pentingnya otak itu untuk berpikir. Nah, kalau ada masalah harus banyak dipertimbangkan. Gimana yang terbaik lah itu mengatasinya. Paham Anwar ya? Nah, kahiji anu termasuk mut najis teh nya barang-barang najis ya, ieu barang najis Anwar. Kahiji al-khamru arak, non? Al-khamru nya arak. Wal baulu. Wis tanya. Wal baulu jeung cikiih. Cikiih jelema, cikiih hewan sama. Itu juga najis. Berapa? 2. Walgo itu jeung goit. Goit mah kotoran manusia. TAI. Itu juga najis. Berapa? 3. Warausu. R-O-S-A. Rausu. Raos. Bahasa Sunda mah rawas. Bahasa Arab mah warausu. Raus mah tai sato.
Ari baol mah umum tadinya. Baol mah cikiih. Rek cikiih hewan, cikiih manusia, bahasanya baol. Baulu. Kotoran manusia khusus sama goit bahasana teh. Kotoran hewan mah namanya rausu. Berapa? 4. Homarnya termasuk barang najis teh. Ieu bendana ieu, nu najisna. Terus cikiih, terus kotoran manusia, terus kotoran hewannya 4. Wadamu jeung getih, darah. Ini juga umum, darah hewan, darah manusia itu najis, ya, termasuk najis. Berapa? 5. Wal kowehu jeung nanah, tahu nanah kan? Darah ya, darah yang putih itu ya. Bukan darah putih. Ya pokoknya mah darah nu berubah nih jadi koneng nih apanya? Koneng di sana nanahnya. Itu yang termasuk berji. 6. Genep. Wal koeu mah muntah. Nya muntahan gitu kan. Ada dem teh walap. Kena baju, wah, kudu diganti. Kudu dicuci mun rek make salat. Sebab termasuk najis. Termasuk elai nah. Ngelai. Najis teh beda sama tina jero perut cenah teh. Mun kena baju ngelai teh. Aduh, sungit, lah dipake salat. Cuci. Berapa tadi? 7. 7 nya sampai koi teh muntahannya. Wal kalbu kadalapan anjing tah. Kogog nya. Itu termasuk barang najis teh walaupun hidup. Wal hinjiru kasabaraha? 9. Bagong ieu mah. Bagong babinya begu. Wapar ahadihima ieu ka 10 mi. Wapar ahadihima jeung anak salah sahijina anjing atawa bagong. Paham? Jadi anak anjing, anak bagong sama najis. Kasabaraha ieu? 11. Mun teh mah anjing kawin jeung domba. Anakna naon ngaranna? Andom misalnya anjing domba anakna. Walaupun rupana domba. Nya, itu juga anjing, itu juga domba. Anggar we, najis. Kan ada di dalam sasakala Sunda manding saha teh. Dayang Sumbi teh nikah jeung anjing ningnya. Boga anak manusia. Dayang Sumbi, anjing teh si Tumang. Nah, itu teh mungkin nul akli. Tapi kenyataan mah enggak ada ya itu mah. Legenda namanya. Nah iya babi mun teh mah jeung domba, anakna juga domba anggar we najis. Atau anjing jeung domba anu itu anggar we najis pahamnya. Wa paru ahadil mah teh kitu. Turunanana ti anjing atawa domba. Sanajan lain anjing deui kitu bentukna nya. Tawa anjing jeung sapi mun teh mah nya teuing kumaha. Subhanallah nya. Kan aya orang teh orang barat mah sok penasaran nya. Sok penasaran. Aya artis cantik mi tapi bodoh gitu. Artis cantik ditawarin uang mau nggak dinikahin sama orang Afrika kan yang hitam ya, jelek gitu mukanya tapi cerdas. Lakinya orang Afrika mukanya jelek tapi otaknya cerdas, sedangkan ceweknya cantik tapi belet gitu kan. Diuji coba gitu. Jadi si orang baratnya pingin supaya mereka menikah dikasih uang nih ya, dikasih uang besar gitu kan, yang penting mau dinikahkan gitu. Nanti diharapkan anaknya itu otaknya seperti bapaknya, wajahnya seperti ibunya. Wajahnya seperti ibunya, cantik atau cakep, otaknya seperti bapaknya, pinter. Ternyata setelah jadi pernikahan sampai punya anak malah nih otaknya belat rupanya jelek. Jadi Anwar salah naon itu berhasil gitu uji coba teh nya. Ente soalnya prediksi manusia karena kan usaha manusia itu kan hakikatnya dari Allah nya. Mengharap orang yang hasilnya cantik bikin cerdas malah ya jelek ya bodoh. Masih lang bapak dah cenah
Kapan bareng batuk dia cerdas. Indungna masih mendingnya, belat agak cantik. Ada yang begitu. Pokoknya juga dulu waktu itu ya, nah, di sekolah teh senang tuh ke perempuan teh anu cantik tapi pintar gitu. Mencantik belat teh pikiran belat teh gesok hese sinase dididikna gitu. Anu belat teh telat. Lila kan ngerti teh. Anu pintar. Alhamdulillah dapat nama. Ya cantik ya pintar. Berapa barusan? 11. 11. Sama itu lagi udah. Beri itu udah. Wal maitatu kasabaraya? 12. 12. Jeung bangke. Maksudnya ieu mah bangke hewannya. Saberapa nih? 12. 11 nyabar. Iya, Pak. Berkan deui. Ada kerok. Ya. Karena aku udah hafal. Tanu termasuk najis teh kahiji homar. Kedua ciki'i. Katilu tai jalma, kaopat tai sato, kalima darah, kagenep nanah, katujuh utah, kadalapan anjing, kasalapan babi, kasapuluh anak anjing atawa babi. Wal meta tuh berarti ke-11 minyak. Jeung bangke. Bangke teh mi wasaruha jeung buluna. Bulu bangkenya wadil puha jeung naon? Pil puha teh kukuna. Wajil duha jeung kulitna. Waud muha jeung tulangna nya kabehanana we kitu maksudna mah nya. Cuma diperinci gitu. Bisi we mun teh mah anjing teh katabrak paeh. Mun teh mah ngaceleng mun teh mah ku kakina atau naonnya misah. Najis we. Hayam halal so teh lamun dipencit. Itu mah katabrak nya. Jadi bangke hukumna najis. Tah porno teh kitu unggul dagang lagi enggak ya bisi ayam tiren yang mati kemarin gitu. Katabrak aduh. Wah gue sih dijual ke pasar lah anyar kene. Da moal kacil dia tuh mi. Nya tah kumaha urang nu balanya urang teh nya halal we. Kita Islam wahkum bidawahir. Ngalam orang nyaho cara mucitna teu bener nya mun teh mah teu sesuai syariah gitu. Kan aya nu sok digorok mi. Leher hayam ieu teh digorok ku kawat seret tapi suku tuh dikitu. Kan are nu bener dipencit nya ti luar ka jero. Ku kitu ge mun sekaligus seret dipencit langsung putus. Oh dikitu mah berarti mintul lah tu doraka eta. Ada yang bilang dulu katanya ada yang ditusuk nih. Muntah mah ieu teh leherna, ieu uratna nya tadi kieu keun teh si peso seukeut teh nya lancip gitu. Set jiga enon teh jiga cutter gitu kok. Jadi ti jero eta mah haram cara kitu. Ya sebaiknya kita enggak tahu lah ya. Pokoknya mun kita beli ayam yakini we, wah mucitna orang Islam. No mun mucitna orang Islam mah henteu bismillah ge sah, soalnya kan iman ka Allah. Tapi lamun mucitna orang non Islami nya mun teh mah home di mana di Singapura banyakna kan bukan orang Islam misalnya dagang ayam. Wah, power gitu nya, geus ganti we ku endog. Sabaraha dia? 11 nya tah bangke termasuk buluna, kukuna, kulitna jeung tulangna nya. Bulu, kuku, kulit, tulang kabehanana nya eta oge najis. Ila mata taladamia kecuali bangke manusia, mayit. Nah bangke manusia mah henteu najis. Kita mau geus wudu, aya nu meninggal mun teh mah antal, tapi nu meninggalna ceweknya. Cewek. Antal ante batal. Kalau cowok batal. Yang cewek, yang cowok mah batal.
tapi batalna wudu eta mah tina paantal kulitna gitu nya. Lamun jeung bangke mah eta mah karana najis nya, tapi henteu ngabatalkeun, cuma tinggal dicuci aja. Jeung jelema mah dah henteu bukan bangke nya, henteu najis gitu. Mun paantal teh tina segi pantalna batal wudu teh gitu. Minta mau geus wudu ya. Dede muntah pipis. Ngeceret muntah mah kekeceretan. Teu kudu wudu deui mi, tinggal cuci we ya na. Paham? Benernya? Nu kena najis mah. Nu ripuh mah ke salat Id. Aya japati ber ceret teh kade wah eta mah aya kudu balik. Ganti baju mandi heula. Seberapa ya? 11 nya kecuali bangke manusia. Wasamaka jeung lauk cai oge teu najis walaupun jadi bangke gitu. Paham? Maka di pasar kan ngajual ikan udah mati enggak apa-apa dah, bukan bangke. Wajar roda jeung simut oge kan bisa dimakan, digoreng heula. Ya ge mun jadi bangke teu najis. Wal mudakatil mubahi jeung anu disembelih anu dimenangkeun. Naon akluha ngadaharna seperti ayamnya. Ayam mun teh mah ya disembelih heula, matikan. Eta mah bukan bangke, teu najis. Nya mun teh geus wudu urang teh ngurus ayam, teu batal wudu. Da bukan najis. Kalau ikannya udah mati lama? Ya lamun bau mah jangan dimakan. Cuma tetap teu najis. Ya cuma bau unggul gitu kan. Tapi ari bangke, ari bau-bau teh mah kita bisa jadi najis oge. Nya, sebenarnya bakat ku lama misalnya jadi hancur kan. Ya mah maksudnya nu anyar kere. Ya orangnya mah daek makan nu bau mah teh nya wah bau pisan bangke teh berarti selama gitu kan. Sabaraha aja Mi? Masih 11-nya. Kan yang pengecualian istisna Anwar bahasa agama seperti istisna dikecualikan gitu kan. Jeung bangke tah anu najisnya kecuali teh istisna nangaranna. Bahasa pengecualian. Nu henteu najis teh bangke manusia, bangke lauk cai, bangke simet jeung bangke hewan anu dipencit anu dimenangkeun ngadaharna. Mun teu meunang ngadaharna mah di urang mah anjing haram kanya misalnya dipencit ke haram we anggat najis nya. Di masa Syafi'i mi, di masa Maliki mah henteu. Kan beda isihan. Di masa Maliki mah ngan opat nu haram teh darah anjing, babi jeung naon anu disembelih henteu maca bismillah teh henteu orang bukan orang beriman gitu. Salih eta mah halal. Orai, kuda. Ya. Di Syafi'i mah kan haram orai teh, hewan-hewan anu teu layak teh. Kuda oge. Kumata di Syafi'i ieu haram, nya. Di Maliki ieu halal. Kumaha anu ngahalalkeun tah pengikut Maliki mun teh mah eta mah henteu nanaon. Tapi mun ceuk Syafi'i haram, ceuk Maliki haram tah ijma sarua. Tah mun anu ngahalalkeun teh murtad. Paham mi? Jadi nu disepakati ku ulama mujtahid disebutna teh ijma. Ijma mah teu meunang dilanggar. Mun dilanggar murtad. Tapi kalau misalkan dia ngikut Syafi'i terus ngikut Maliki, misalkan di Syafi'i haram makan kodok misalnya ya, terus di Maliki mah nggak haram, terus dia makan apa bu? Kalau dia Syafi'i nggak boleh pindah tanpa alasan gitu, nggak boleh. Kalau mau pindah semuanya. Syafi'i Maliki penuh gitu, nggak boleh dipilihan mi, namanya talpik. Itu dosa besar itu talpik, itu anu yang ringan-ringannya nggak boleh. Kamu pindah sekalian. Atau intikol mah karena ada alasan misalnya ya, kita Syafi'i ini kan suami istri batal mempantal di Maliki mah kan henteu mun teh mah ka haji ya bapak jeung mamah mun teh mah pindah heula kitu mah ka mazhab Malik. Intikol namanya. Setelah Indonesia mah kembali deh pakai Syafi'i. Tapi intikol enggak apa-apa, itu enggak selamanya. Ya, tapi lamun ngahaja di pilihan nu ringan-ringanna gitu tiap mazhab, nah eta mah talpik tidak boleh. Haram.
dosa besar cek guru bapak. Paham Anwar? Dikit lagi nih, sedikit ngantuk. Jadi 11 ya, termasuk anu di istisna tadi. Pamatala kot hadihin najasatu sobal insani au badanahu au musalahu au geroha minaja bidati marutubatin piha au pimulakiha pain kana lahatomun au laun arihun wajaba gusluha hatta jula. Kayak kes namanya. Najis 11 tadi ya. 11 tadi mun teu mah antol. Salah sahijinya nya 11. Antol karena pakaian atau karena badan atau ke tempat sholat. Antol kena gitu ta badan pakaian tempat sholat kekenaan ku najis. Salah sahijina baseuh mi mun teh mah najisna mah garing Anwar tapi tempat sholatna bajuna badan orangna baseuh atawa tempat sholat baju badan mah garing tapi najisna Baseuh. paham Anwar mun pada garing dua mah henteu tama keur sholat dia di lapangan gelebug angin eta kotok geus garing kahiberkeun nempel ka dieu gitukeun orang teh hilang dewe nya jatuh lagi gitu eta teh batal asal eta langsung dia tapi lamun basah pasti nempel kan nah eta matak teh jadi paksa we aya najis ya keur salat aduh ya nu jelas mah mah japatinya ngising aduh karasa baseuh jeung haneut eta mah jadi kusabab moal najisna batal teh gitu nya. Paharnya jadi najis mun teu najisna baseuh bendana nu kakeunaan ku najis kan ieu najis ieu tempat salat atawa baju atawa badannya kakeunaan ku benda najis tahanor benda anu kakeunaan ku najis disebutna ieu mutanajis nya harusnya apa nya jadi aya najis aya benda nu kakeunaan najis di mana ieu benda teh kena kana benda eta benda disebutna mutanajis naon mi mutanajis artinya anu kakeunaan ku najis tah nu kudu kumaha teh naonna bendana signifikasi najisna ilang gitu kan di dia wajaba gosalaha hatta yajula di mana najis teh kena kana badan atau kana pakaian atau kana tempat salat salah sahijina baseuh nya nu garing mah da tinggal disapukeun yang garing mah nya tai garing ieu pernah ningali teh kotok garing dulu mah banyak ayam wi suka modal di jalan kan nah di tengah poe modal kepanasan kan kepanasnya jadi garing wi jika taneuh gitu tinggal disapukeun garing mah nya teu kudu dikumbah ge lamun baseuh eta kudu dikumbah kecuali lamun najisna tina anjing Anwar atau babi nya eta mah kudu 7 kali utama anjing ngaletak piring kaletak ke piring pokoknya pernah keluar kerja diletak ku anjing paksa dicuci 7 kali Anwar nyucina salah sahijina 7 teh harus campuran ku taneuh sina kiruh gitu eta mah mimiti cuci nya sabunan gitu cuci deui 2 tanu katiluna sai anu make taneuh gosokkeun gitu 3 banjur deui 4 banjur deui 5 banjur deui 6 banjur deui 7 baru dianggap suci aturan eta mah aturan agama orang kudu taat Kalau di sungai kan ada udah tanah langsung. nah misalnya di sungai nih habis banjir kemarenan nepi ka ayeuna teh cenah teh sok-sok lah kenah nornya geus campuranna teh mah teu kudu tanahan deui lebih praktis gitu dah di walungan tetap 7 kali Pakai air bersih berarti. boleh itu juga nggak apa-apa kalau di kampung mami dulu suka di walungan mandi teh da caina musim gitu ge suci gitu musim koneng oge 7 teh geus ku eta wungkul mun teh mah teu masalah eta mah dalam caina geus kitu hayang apik atunya nyiapkeun cai bersihna ember gitu kan nya sekali mun teh sabunan 2 kali baru cai walunganna mun teh syarat eta. Jadi di agama mah kajang sepele ulah dianggap sepele.
lamun nangkep sepele dosa orang teh. Pernah bapak teh waktu ngalamar yang jadi imam di masjid di daerah eta mananya lah si Saranten gitu beh itu. Terus si ieu teh Anwar si indekan teh nanya esok ieu cara naon teh doa sujud sahwi apal teu apa nyingserikeun orang Persis nyingserikeun sebenarnya teh sopan jelema daraka teh mi teu menang ngaheureuykeun kan hukum walaupun kelihatannya sepele nya orang malah bersyukur aya doa sujud sahwi kan mah nama aranti dianggap naon teu ngahormat kana hukum teh. Jadi kita harus menghormati hukum Islam walaupun kita belum bisa melaksanakan ya. Aku itu hukum Islam. Karjan Mar, ada pertanyaan? Ya, udah alhamdulillah. Nuhun nya.